Ta bai inisiá ta ku un kompania ku ta bai atendé ku produkshon di berdura, traha kompost, dus for di laga bisa mes di kabritu òf di tur bestia animal, kombertí esaki den kompost. Krea tambe un posibilidat pa lanta un fábrika di ku ta kombertí lechi den yògùrt, den keshi, den karnemelk, den manteka etc. I despues tambe lanta un merkado di kunikeronan kaminda ku ta bai bende netamente na un preis redusí produktonan lokal pa asina nos por laga bisa ta sigur ku nos tin un parsialmente un produkshon di nos alimentashon pa nos isla maske ku nos no por hasi na e momento aki e kompania no por produsí pa henter Boneiru pero at least pa demostrá den un forma di modelo kiko ta e posibilidatnan ku en bèrdat si bo tin e konosementu i krea hasi uso optimal di loke e isla ta ofresé ku bo por krea un kompania sostenibel pa produkshon i prosesamentu di kuminda aki na Boneiru. Nos kultura ta bou di un prenshon enorme aktualmente pa motibu ku tin hopi importashon òf djafó i esaki por trese kambionan ku bo ta pèrdè e parti outéntiko di bo propio kultura. I mi pensamentu general ta ku Boneiru ta un isla úniko i si nos preservá tur e kosnan bon ku nos tin, i fortifiká e kosnan ku ta ménos bon, nos lo haña un isla ku ta sumamente, laga bisa, atraktivo pa turistanan i nos mes por disfrutá di dje.